sinergi antara KCIC dengan TNI sekaligus menunjukkan dukungan terhadap pembangunan proyek strategis nasional milik pemerintah yaitu kereta cepat Jakarta-Bandung. Terkait dengan itu, pada kesempatan ini kita akan melaksanakan penandatanganan perjanjian pasar tukar menukar barang milik negara atas sebagian tanah dan bangunan TNI AD CQ berdiri 15 jenjang yang terkena pres kereta api cepat. Bahwa yang ditukar itu adalah 2,7 hektar. Di depannya stadion yang di depannya beri 15. Nah, kita dapat ganti 210 hektar di daerah Garut.